Halo, selamat pagi teman-teman. Sekarang torongku ada di air terjun Kali. Di sini DP pemandangan mantap. Cuma so katu nyanak tak urus dari pemerintah. Jadi ini agak sekali DP pemandangan di sini. Karena ambil itu kalau pas pemandangan di sini gagah. Cuma tuh nyanak tak urus kok. Bayangkan DP di tiba uap-uap DP apa air. Dan kalau mau datang kamari DP jalan so setengah mati. DP jalan so licin, so lumut. Mungkin ini memang tanpa wisata lama, cuma so nyanak katu. So nyanak tak urus DP tanpa wisata. Oke. Oke. Oke, nanti terang beberapa ulang.